Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Depois a Apostle Mavuso, egameni kaKristu Yesu walapha ekhaya, egameni kaYesu. Hallelujah. Singabizana esikhulu esiphakamileyo kakhulu. Hallelujah. Ngibona zikhulu kule Sunday izandla. La Sunday ingapha kwalidlule bezimcici izandla. Nasenhloko bezizikulu izandla. Nakule Sunday zikhulu izandla. Kule Sunday bezifika izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyathanda ngekhadi ke mna egameni kaYesu. Hallelujah. Ngibulise ke bathandekayo otata bakhona balapha ekhaya egameni kaKristu Yesu. Amakhono asadiniwe. Hallelujah. Asiphelelanga sisadiniwe egameni kaKristu Yesu. Amen. Iqhubeka nabona abakhona apha ekhaya egameni kaKristu Yesu. Amen. Amen. Bulise komama balapha ekhaya bonke egameni kaKristu Yesu. Hallelujah. Sibakhulekisa lo baba. Hallelujah. Bulise intombi egameni kaKristu Yesu. Egameni kaYesu iziqhuzeli. Hallelujah. Azisekhona egameni kaKristu Yesu. Amen. Ngibulise ke ama-teenagers onke o-Sunday school egameni kaYesu. Qhubeka ibandla lenkosi lonke. Hallelujah. Egameni kaYesu. Uthi ke usisi uthi umama manizobamkela abantu egameni kaKristu Yesu. Mayibongozana amanini. Mayibongozana. Usikime wahlaleyo. Confidence yazini. Lina mama sizayithetha. So explain. Sizayithetha. Uzaxela singafuneka sikhwetha ndayisikile xaka enode. Sizakusika kahle ngosemthethweni ke ngomthina. Amen. Ayibona mzala ndiyabulisa ndiyamthanda kakhulu kakhulu. Kodwa uzawubaleka omalini. Kunjalo uma becaweni yini uzawuthi zoshumayela. Uzawuyeka uqaba. Hallelujah. Egameni kaSicela abantu abaqalayo bakhona phakathi kwethu. Bathi nje izandla but ngiyazibona imbuso ezintsha phansi. Even kaMabutsinga nalapha even kwaMchana. Umchasi sibele ngibona bakhabhale umchayi kade. Ngoba isandla egameni kaYesu ngoba usundela phetheleni kwami egameni kaKristu Yesu. Hallelujah. Umchabe kaba ezakufisibele but umchabe kaba. Amen. Bazalwane. Ngicela mara ngizalwa ndodwa le. Andithi nto ngizalwa ndodwa. Makazi. Uzalwa wendwa lo mama Chikiseyazi. Ngiyazilwa ndodwa. Ikhona nayo. Ndinaye anaba ngumtshana wami kayingokane kanentoni. Awukho Akukho ngawo ke ndidala. Hayi makazi xa. Ndidala ngokane na wakhe ndibakazi wake lo. Makazi xa. Kazi. Nawe kuyaphana mntana kamakazi wami ngoba uzoba kunye nathi kude kuYesu. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Lithi xa ke bathandekayo akakabi nayo uYesu phakathi enhlizweni yakhe. Makaqala sondele xa ngoko simbone ma. Akanayo uYesu apha enhlizweni yakhe. Funa ningamfihli. Incinci lishodayo. Akakabi nayo uYesu apha enhlizweni yanazi khonvinisana ukweze nawe thomi umtsha nobe ndibone emakhaya utshekanga swaba thomisa bethale mbomo umtsha nawe sihlobo sabelike nawe phasi senza sonke but umtsha bekambe ndaqala ukubona lapho nawe uzaqala ukubona kambe qala ngoku ukhomleka ugqibile wona ngapha amekile ke lolo bahle bosi yakho Basejuti. lelo mthana nimjonge kahle nijonge kahle ningayosebenza usisinathileke lo ngomu lapho haleluya so into izaweza ke ngoku le andinamkela umhlabelelo ngoba yintombi yam andiyamkeli namhlanje niyabulisa nje nizixele nize abazali bakwazoningize ungathwala sinewivi abazali hayi manaka benxote itrasuit yakuhlala sisinewivi mani hayi lapho le kumsheshe njani ngindlela esibabiza ngabaqazi nabazi njengoba singabantu abamnyama ngoku ke ngobona uzawuzixela uba ngusisa kabani uze ngobani okanye awuvele wafunda idivine waza wazizela naye uzawutsho uba ungubani kabani ithini bani lakhe lo sisi usisokela usiziswanga nawe ngoba xa ufuna bafuna sonke uYesu ngenkani ngoku alisamcengisa uYesu ngabazali abanisekale ngelotona ngenxa mnika umuntu ngenkani abamkele ngenkani noba kafundi ezele noba sekephakude ayicinga osanake ngamamkele noba ndabamkeliswa ngenkani bantu bezawutshova ngoYesu banditayo lexesha ngizoqala phakude sisikade ngothi edlula ubulise ucela ukubani abantu abazali bazakwazi uhlala phi usinisiwe na Sana iphuma. Uza bomama Iphuma. uza ngibona isikolo ngicela nami ngibona kuya nasekhomo ngikele ngesikhomo enkosi mzalwana angahlala phansi amen sisitandi yandikhayela nje ibresh mayikhulu Fuleni bazalwane Hallelujah. igama lami ngibamkele ngomsonzi uYesu bazalwane bamkele ngavuka nginceda Yapunta ngoku. Ahambe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngokwegama ndulina amandla isindisiwe bazalwane ndiphuma ngeqhamango mama usisandi ndiyaqala ufike Walapha wena. haleluya Nkosi
wanqabi yabulisa lapha kuyo. Haleluya. Hallelujah. Ndibulisa evangelini kameni. Akasenhle. Izwe yami isithi mandize ecaweni ndaqhaza. Libala nokulibala. Ngathi moya wami usithi mandize ecaweni that's why I'm walking with you. Because it's your prayer that you ecaweni. Isecaweni girl. Isecaweni girl. Awuthengeza namhlanje. Phela usekhaya ngeke sekwazi ukuhlaziya ayogqala. Noma honest ayogqala. Yabona noma nazi i-assignment because umzalo ofuneka amkele Yesu uchini ba ucela Sisetyenziswana naye. ufuna ukuncediswa ufuna i-assistant okubafumane nje nokuthi enqabu kodwa nje lapha endlini nje uzaba yiyona inkozo yenkani Inkani ma. dala apha abeyizabona siyabonga kakhulu bathandekayo egameni leso amen. Indwendwe zethu sizazi. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela mfihlakalweni abantu babone ngicela mfihlakalweni aphenduka abantu babone ngicela mfihlakalweni aphenduka abantu babone
uyabahola Jesu yabathwala bakhe Yeah.
asizele hallelujah nelizwi lokukela hallelujah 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 Ndiyabulisa kutata uPostile, ndiyabulisa kutata umfundisi uSwephu nomama uSwephu egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabulisa kutata uFani, ndiyabulisa kubhuti Khaze Maqhosheni, ndiyabulisa Sunday School egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwabangandaziyo ke ndinguzusakhe, ndingumama Nsinga, yazalwa ke Ngcobo, ndingumamqomo eSiduko, ndingumtshana ke kwaNxoba, ndingumzukulwane kaMabathane, ndinkosikazi eMaqwathini egameni likaYesu. Amen. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Nam ngelinye ilanga inkosi yayenzela inceba leyami impilo, ndihamba ukuzithandela ndisenza konke okukholisekileyo kum, ndisitha ke kuThixo. Kodwa ngelinye ilanga wandihlenga, ndabizwa ngomntana kuThixo. Ndiyambulela kuThixo endamfumanayo owayenzela inceba impilo yam. Haleluya. Kwangekho nto ibhetere ke empilweni yam, kungekho nto intle, kungahambi kakuhle, kodwa wafika uThixo walungisa konke. Ndiyambulela uThixo ke endamfumanayo, akazisoli ke nangemini eyodwa. Haleluya. Ndimbulela selizinto zingahambi ndimbulele sele kungahlanga ngoba uqale ngokwenza. Haleluya. Noma kungenzeki ngoku, uqale ngokwenza. Haleluya. Ngoba ndafelwa ezinye izinto noma zenzeki, kodwa ndibulela ukufelwa nguye. Haleluya. Ndibulela ukufelwa nguYesu. Haleluya. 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 Sizoyani kwizwi lomnikelo bezalwane. Ngicela preacher undincede. Ngoba seKorinte besibili ku 9 verse 6. Izwi lomnikelo wabaseKorinte besibili chapter number 6 verse 1. Ifundeka Sorry, chapter 9 verse 6. Chapter 9 verse number 6.
nize nikhumbule ukuba ohlwayela kancane uvuna kancane, ohlwayela kakhulu avune isivuno esikhulu. Verse number 7. Elowo ke makanikele kangangoko agqibe ngako, engenasikrokro, engaziva enyanzelekile, kuba uThixo uthanda umuntu opha ngobubele. Kaloku unako uThixo ukunipha nangaphezu kweemfuno zenu, ukuze nisoloko nanele kwiimeko zonke, nibe nako ukuhlangabezana nayo yonke imisebenzi emihle, njengoko zitshoyo nezibhalo ukuthi uwapha ngesisa amahlwempu, ububele belungisa buhlala buhleli. Baba lizwi lakho liphilile, linguwe, liviwa bobomnyama, ubalekile, livula amaqhinga entolongo. Thetha ke Nkosi ngalo uNkulunkulu wethu namandla, egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndizokwenza nto inde, ndizocacisa nje kancinane apha. Ithi ke apha kumqondani ke lento, lowo uhlwayela ngokuvimba, wovuna ngokuvimba, nalowo uhlwayela ngesisa, wovuna ngesisa. Haleluya. Sisezawunikela nje bazalwane. Uthi uThixo qondani lento, uma uhlwayela ngokuvimba, wovuna ngokuvimba. Uma uhlwayela ngesisa, wovuna ngesisa. Haleluya. La ke ngamazwi kwincwadi yeBhayibhile ayonto ethethwa sithi esuka kuthi kuba sizama ukuniconvince, kodwa ngamazwi athethwa eBhayibhileni ukuthi qondani lento. Uma usezawunikela nje, qonda nje oku ukuthi umunikela ngokuvimba, nomvuzo wakho uyakuba njalo. Kodwa umunikela ngesisa, nokufumana kwakho kuyawuba njalo. Haleluya, haleluya. Ngoba sinako ukungaqondi when it comes ukuza kwinto zikaThixo, siqonda only xa sifuna thina. Haleluya. Apha sizobulela uThixo, ngoba uma sinikela because sibulela uThixo. Haleluya. Yenzela ukuthi nabo abawuquestionayo umnikelo bathi oko kuyanikela, uyaphi nalo mnikelo. Kodwa uthi uThixo qondani. Haleluya. Nikhumbule bazalwane ukuthi kwincwadi kaYohane 3 verse 16 uthi uThixo wenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, waze wancama unyana wakhe ikuphela kwakho mzele, khona ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, babe nomungu naphakade. Haleluya. Uma unikela ngokuvimba uzawuthina ungatshabalali. Haleluya. Qonda lento ukuthi usaza uzonikela, awunikeli ngokuvimba, because uzokwenza umbulelo uThixo owakunqamela ubomi bakhe. Haleluya. Wakunqamela ubomi, kungani ukwehlulwa kunqama izinto ezionazo for uThixo. Haleluya. Namhlanje useze uzawunikela mzalwane wami, ngifuna uqonde lento ukuthi uThixo wanqaba ubomi bakhe, enqabela wena khona ukuze ubone ubomi obungunaphakade. Haleluya. Kunalento ke ebazalwaneni bathi xa bengaphangeli bacela imithandazo, bathandaziswe, bafumane umsebenzi. Kodwa when it comes bewufumene umsebenzi bephangela, bathi akufanele bezobulela kuThixo, bangenzi bazibone njengabantu abaqolwayo inkonzo. Haleluya, haleluya. Khumbula lento ke ukuthi uma ucelile kuThixo uyabuya futhi uzokuthi enkosi Thixo ngokwenza kwakho, because lo msebenzi ufumene awufumenanga ngomqondo wakho, awufumenanga ngemfundo yakho, kodwa kungenxa yomusa kaNkulunkulu. Haleluya. Bakhona bazigraduate bahlele emakhaya abawufumana umsebenzi, kodwa wena ngenxa yeceba kaNkulunkulu wawufumana. Haleluya. Kodwa
libala. Hallelujah. Uqonda ukuthi handa unikela ngenye imini. Akabi namali ngoku. Awuqale uqoshelisa ingxaki zami. Ngxaki ziphi ozaziqoshelisa ngantoni? Ukufumene phi le mali yokuqoshelisa? Angithucele kuyo. Why ungezi ngoku uzawuthe Nkosi ugqibele ngokuqoshelisa? Why sigqibelisa ngekaNkulunkulu into? Kodwa masiqalekile siqala kuye. Sithi zawulunga izinto sikubeke ekugqibeleni. Hallelujah. Masiyekele ukukhatha uNkulunkulu bazalwane. Masiyekele ukukhatha ubusulungelwe phinde ukhumbule ukuthi ulungelwephi na. Ubuye uzothi Nkosi wandule ukuqoshelisa ezakhe izinto. Hallelujah. Usesitsho nje apho uthi qondani bazalwane ukuthi ezinye izinto zenzeka ngenxa yokucinga ngokokwethu singacingi ngokokutsho kukaThixo. Namhlanje nje uyatsho ukuthi qondani ukunikela ngokuvimba uyokufumana kanjalo. Hallelujah. Khumbulani bazalwane ukuthi uYesu wayengazange asifele. Ngaba umuntu ngesono senzayo wafa. Sono nesono senzayo ngaba wazihlawulela wafa. Kodwa Roma yena uThixo endaweni yethu wathi uzoyamna kuyofaka endaweni zabo. Wasifela. Hallelujah. Ubani sithi ke ngokuseshumeni incebeni ngaka uthando lungaka simkhathalana uNkulunkulu. Wayesingayiqondi ukuthi zonke izinto zizezakhe. Khumbula kwincwadi yeGenesis konke kwadalwa nguye. Uthi emhlabeni kwakusenyanyeni kungekhona. Kodwa wadala just ngezwi. Ubani omnye odala ngezwi ngaphandle kwakhe. Uthi yena yedwa wayekhona endlini neentaba zingekabikho. Kodwa yena wayesele khona nguThixo uThixo libani. Hallelujah. Futhi uyaba khona selintaba nenduli zincibilikisa. Uzawube khona nguThixo sokuThixo libani. Hallelujah. Khumbula wazi lenani lontone lakho. Ingabuza ngoku ubani ozazi intone zakho ukuthi zingaphi. Kodwa kunendoda enguYesu eyazi ukucinga kwakho. Ngoba yakwazi ukuphela bunja ngisho kwisibeleko sikamama wami. Kodwa yena wayesele kwazi. Kungako nje bazalwane sitsho nalapha ezweni ethi qondani. Nokuthi awunayo imali uthi angahambi kakuhle. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uyakuqondisa qonda. Mina nginguThixo niyazi ukuthi uphele. Noma wena ungatsho nje ukhathi bantu ukuthi hayi ndiswele ananto angikhoni. Kodwa kunoNkulunkulu owaziyo ukuthi uphele. Ngoba uyazi akuthethe kuwe. Uyazi akunika kona. Asingamkhathi uNkulunkulu. Asingamkhathi because noma simkhatha bathi silindile okuhle kuye. Kuzoza njani? Akungeke kuze. Umnikelo kabazalwane wami indimende. Angiphelele ukufaka phamwe lapheni. Kodwa uhambe indimende ungaqoqelela ufaka pha. Ungenzeki kodwa khumbula ifamily yakho. Ukhumbula umnikelo wakho ngefamily. Khumbula umnikelo uyakwazi ukuvela kubantwana bakho. Avela bese sibusiso ebantwaneni bakho ngaphambi kudalaza. Kodwa ngenxa yokusenza kakuhle kaNkulunkulu. Hallelujah. Avela uNkulunkulu esikolweni ungumntana esikole. Ngenxa yomnikelo wakho. Hallelujah. Umkhohlisi uzovela njani? Enza kakuhle kuNkulunkulu khona ukuze azokwenza kakuhle nakuwe. Hallelujah. Niseka kuNkulunkulu ngoba naye wanyaniseka. Hallelujah. Khumbula ukuthi uNkulunkulu walele siphambanweni engonile. Kodwa wayelengela mna nawe. Hallelujah. Namhlanje ayesibonga uNkulunkulu ngokunyanisekileyo. Hallelujah. Kukhona-ke nabantu abathi ukuthi umnikelo yinto yabantu abadala. Mzalwane wami ngifuna ukuxelela ukuthi umnikelo ngowakho. Akunamuntu omdala wonke umuntu umnikelo. Ngoba siyabulela uma sinikela. Masinikela siyabulela kuThixo. Thina asikhonanga ukuzifela futhi angeke sikhone nokukhona esiphambanweni.
kunendoda yale ibonile ilendela thina ngakho yemasinike siyabonga kuye sesifuna lokuthina wethu haleluya sinako ukuthi masizanikela sinyenyise esikhulu sikole sifuna leli incike akuthathelela lokugqibela namhlanje ukuthi ngoba uthethile Thixo wathi umunikela ngokuvila iqondile namhlanje ake nikele ngesisa awunikele nje namhlanje ngesisa haleluya uzobona uNkulunkulu esenza nale yakupilo ngoba akayithethi into ongayibeni akaguquguquki nawe manje utsho ukuthi uNkulunkulu thina sinawo ngokuthixo unomkhumbuza ngento ayithethile nobelebona ukuthi ayifanele kodwa ngoba umkhumbulo ngawukhumbuza ngakutshilo akangenzangenzi haleluya ukuthi kwazi uthina singapho ukuthi umandinikela ngesisa ngawukhula ngesisa haleluya haleluya umnikelo ke bazalwane ayona yoba kuba kunsinge semile phaya sitsho uqonde mandiye ungavika kamnandi kodwa umnikelo ukhupha nenhliziyo nje enhle eqonile nokuqonda oqondayo ukuthi okundikusa kuNkulunkulu kungenazo ezinye ingcika haleluya kwakunomhlabelo nje owasithi ngenisa konke kweshumi zigusha zimali ngazimba nabo bonke kodwa ngiphelisa haleluya ngoba umnikelo kuyona imali kuphela haleluya umnikelo kuzinikela nangawe usebenze endlini kaThixo ungajonganga nzuzo kodwa usebenzela uThixo haleluya ungakulungiselelwe konzeni ukhona unikela ngexesha lakho haleluya haleluya uma kunezinto obonayo ukuthi ngiyabona umzalwane wami uswele ungabukeli ukuthi ushayine wedwa konzweni ubona ukuthi bakhona beswele kodwa uyakwazi ukuthi haleluya ungabukeli umane ukuthi akuwe kuwe wedwa kodwa ubona ukuthi anishere haleluya ingakuwo nalowo mnikelo ngoba kunabantu abazophendula izwi athi angafana atsho nje mna ngiphandeni zawunikela ngani ixesha lakho libalulekile endlini kaNkulunkulu akumali yodwa edingekayo eNkulunkulu nexesha lakho haleluya nezinto nazo uyakwazi ukuthi uncedise ngazo endlini kaNkulunkulu haleluya haleluya sinikeleni ke bazalwane egameni likaYesu waseNazaretha amen